täna siis käisime Elvas, Elva muusikakoolis, kus toimus siis esimene kontsert. Yeah. Ja natuke oleme nüüd juba sellised väsinud veits. Ühesõnaga, tegelikult oli väga tore vastuvõtt oli. See oli küll selline väiksem saal, aga selline hästi hubane tunne tekis seal ja selline kontakt publikuga oli mõnus. Ja kuulajaskond oli tore. Kuulati küsimusi hoolega. Ka natuke. Ja, alguses oldi tagasihoidlikud, aga jah. Siis hakkas tulema küsimusi. Pärast läks mõll lahti. Ja, autogramme küsiti ikka. Jah, sai käekirja harjutada. Ja süüa saime ka väga hästi. Ja kuidas meil läks siis? Aga kus kontsert läks? Kontsert läks hästi. Mis sa ütlesid? Kuidagi ilmastik oli natukene nagu soe ja siis nagu äälestus kippus nagu üles ja alla minema. Aga näpp liikus hästi. Siis nii soe oli. Jah, võtta just. Ja igi mulli tõmbas otsa ette. Ja nüüd jalutasime siin taevas kohes natuke ringi ja on olnud meeleolukas. Jaa, suvi on. Soe on. Saab ilma õpetaja käia juba. Ilma õpeta. Peaaegu mul kästi panna see selga intervju ajaks. Tegelikult ma luiskan väga. Tegelikult on väga soe. Tegelikult on nii soe, et põhimõtteliselt võiks ilma võtta olla ikka. Nüüd teeb, peab olema viisakas. Vot. Toi. Piilikus läheb juba.